Dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün kemik aracından, eklem aracından bahsedeceğiz. Şimdi yeni bir sayfa oluşturalım. Şimdi eklem aracında özellikle iskelet sistemi oluşturmak için veya onları birbirine bağlayıp, işte kol, bacak gibi onları birbirine bağlayıp hareket ettirmek için kullanılıyor. Şimdi iskelet sistemini, eklem aracını iki türlü yapabiliyoruz. Bir tanesi normal şey üzerine, yani normal grafik, vektörel bir grafik yapıp onun üzerine yapabiliyoruz. Bir diğer de semboller üzerine çalışabiliyoruz. Şimdi eklemi yapalım. Şöyle örneğin şu şekilde, şu ortaya olsun. Şu şekilde yaptık. Yaptıktan sonra dikkat ederseniz armatür isminde bir şey oluştu ve katmandaki grafiğimiz gitti. Şimdi görünürlüğünü kapatırsak alttaki katmanda hiçbir şey yok. Şimdi isterseniz bu katmanı silebilirsiniz. Armatürümüzü oluşturduk. Sonra sağ tıklayıp poz ekle diyoruz. Bunda biraz daha farklı. Hatta şu pozu biraz daha şöyle 40'a falan aktarabilirim. Şöyle aktardım. Şimdi burada birinci aşamada bu, ikinci aşamada şu şekilde. Yani gördüğünüz gibi buradan tuttum mu bu şekilde yapabiliyoruz. Şuraya gelelim. Anahtar poz ekle diyoruz. Buradan da şöyle olsun mesela. Şöyle gördüğünüz gibi. Ctrl Enter dediğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi sağa sola hareket ediyor. Bunu bir solucan animasyonu diye bir şey yapabiliriz. Diğer bir şey de hareket animasyonu semboller üzerinde. Şimdi bir sembol oluşturalım şöyle. Bunu seçiyorum. Sağ tıklayıp sembole dönüştür diyorum. Şimdi sembollerimiz iki türlü, üç türlü. Biri film klibi, biri düğme, biri grafik. Grafikte herhangi bir animasyon özelliği yok. Sembolümüzü istersek film klibi olacak şekilde de hareketli nesneler yapabiliyoruz. Şimdi grafik diyorum. Sembol 1 olarak kalsın. Bir diğeri de mavi renk yapalım. Şöyle seçtim. Sağ tıkladım. Sembolü dönüştür. Bunu da bunun üstüne koydum. Hatta şunu birazcık şöyle döndüreyim de. Evet. Şöyle olsun. Bu da ayağı diyelim. Daha da farklı bir renk olsun. Şöyle bir renk yapalım. Bu sembolü dönüştürüyorum. Sağ tıklıyorum. Sembolü dönüştür. Tamam. Bu da bir ayak oldu. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Olmazsa şöyle bir animasyon yapalım. Ctrl C, Ctrl V yaptık. Evet, şunu da şöyle yaptık mı? Daha şöyle yapabiliriz. Sağ ayak, sol ayak. Evet. Bunlar bir top zıplasınlar olmazsa. Evet.
Şimdi her yaptığımız eklem bir armatür oluşturuyor. Mesela bu bir yaptık. Buna bağladık. Evet, bunları birbirine bağladık. Şöyle yaptık. Bir tane armatürümüz oluştu. Bunu yaptık. Buna da bağladık. İşte sembolleri bağladık ve bir armatürümüz oluştu. Şimdi bakın, görünürlerini kapatıyorum. Armatürlerimiz oluştuktan sonra katmandaki nesneler armatöre taşınıyor. Evet, taşıdık. Şimdi bunlarda bir orta noktaya bir top koyalım. Şu şekilde. Basit bir animasyon. Şunu sağa tıklıyorum. Klasik ara oluştur diyelim. Şuradan 20'ye gelelim. Anahtar kare ekle. 60'a gelelim. Anahtar kare ekle. 80'e gelelim. Anahtar kare ekle diyelim. Sonra sağ tıkladık buna. Klasik hareket kılavuzu ekle diyelim. Kalemimizi aldık. Şu şekilde bir şey ekliyorum. 3 olduğu için birazcık kalın oldu. Bir yapalım. Gerçi bir şey fark etmeyecek. Evet. Şöyle hatta şöyle yapabilirdik ya. Niye böyle yaptık ki? Şunu şöyle bir şey yapalım. Evet. Şöyle yaptık. Daha düzgün oldu. Evet. Şimdi şuraya geldik. Armatür 1. Armatür 1'imiz bu. Armatür 1. Soldaki. Şimdi buradaki şuraya kadar falan diğeri poz ekle diyelim. Şimdi burada ayağını kaldırmış olsun geriye doğru. Poz ekle. Sonra şurada topa vuruyor. Poz ekle. Hatta birazcık şöyle şeye doğru gitsin. Topla beraber ilerlesin. Poz ekle. Sonra ki aşamada geri dönecek. Şimdi bakalım. Bu burada. Buraya kadar herhangi bir şey yok. Buradan itibaren şuradan itibaren bu şuraya taşınacak. Buraya taşınacak. Bu armatürümüz de şurada geriye doğru çekecek ayağını şöyle. Sonra buraya geliyoruz. Ayağıyla vuruyor. Vuruyor. Şuraya geldiğimizde ayağı şurada yine. Bunu biraz şöyle vurduğunu farz edelim. Onunla beraber hareket ediyor. Sonra armatürümüz poz ekle diyelim. Şurada poz ekle diyelim. Poz ekle diyelim. Eski halini alıyor. Şöyle eski halini alıyor. Sonraki aşamada zaten buraya geliyor. Burada da ayağını geriye çekiyor hafifçe. Yani geriye çekiyor.
Tabii bu kareleri kopyala. Kareleri yapıştır. Ayağını geriye çekiyor. Şöyle. Geriye çekiyor. Sonra ileriden vuruyor. Pozekle. Şöyle vuruyor. Şöyle. Evet, vuruyor. Sonra bununla beraber biraz gidecek. Vuruyor. Hatta şöyle yapalım. Elim şurayı biraz artıralım. Şöyle 70 üzerine 110 yapalım. Şu şekilde. Buraya kadar buraya geliyor. Buradan itibaren şuraya gidiyor. Buraya gidiyor. Ondan sonra pardon. Burada normal. Kareleri kopyala. Kareleri yapıştır. Şurada. Şunu da kare ekle diyelim. Şu şekilde yaptık. Burada topumuz şurada olacak. Sonra şuna da poz ekle diyelim. Daha topumuz biraz daha aşağıda olacak şöyle. Buna dokundu. Sonraki aşamada zaten otomatik olarak geliyor. Şimdi şurada şu. Şuradayken tekrar bir daha poz ekle diyelim. Daha şurada poz ekle diyelim. Şimdi şöyle. Biraz işte bunları ayarlamak gerekiyor. Şöyle olsun diyeceğim ama biraz şöyle. Şunu da şöyle biraz daha aşağıdan yaparsak şuradayken biraz fazla gitmez en azından. Vurdu. Evet. Sonra şuradan o giderken poz ekle diyelim. Bunun ayağı şöyle doldu. Şöyle oldu. Sonra şuraya da poz ekle diyorum. Evet. Bakalım nasıl oldu. Evet. Bu şekilde basit bir animasyon. Zaten çizgi filmlerde bu şekilde rahat bir şekilde yapılıyor. Bu da bir Kenning animasyonuna örnekti. Evet. Diğer anlatacaklarım şu şeye değinmek istiyorum biraz. Sembol olaylarına değinmek istiyorum. Yaptığımız sembolleri diyelim bir tane örnek top sembolü yaparsak şöyle. Sağa tıklayıp şuradan sembole dönüştür dediğimiz zaman film klibi dersek diyelim bu içine tıkladık, bakın sembol sahne içine tıkladık, sembol 1'e girdi. Mesela hareket hazır ayarlarından örnek olarak şunu uygulayalım buna. Tamam diyelim. Mesela bunu bu şekilde uyguladık. Şöyle. Bu bir animasyon. Tabii. Şöyle yaparsak daha iyi olur.
Sahne biraz küçük geliyor. Sahnemizi biraz büyütelim. 800'e 600 yapalım sahnemizi. Daha rahat gözükür. Şunu biraz 50 yaparsak tamam. Evet. Şu şekilde sektiğini görebiliyorsun. Sembol kullanmasının güzel tarafı şu. Bunu birden fazla çoğaltabiliyoruz. Mesela şu. Bu ne? Bu. Normal. Şimdi mesela buradan tamam. Sahneye geçelim. Şurada sahnemiz. Topumuz nerede? Sahnemiz burada. Topumuz yok. Sembol. Şu sembolü atalım bakalım. Evet. Biraz daha küçültelim şunu. Hangisi acaba? Sembol 1 galiba. Sembol 2 ne? Yok. Sembol 1. Şuraya atalım. Küçültelim biraz. Ya da direkt şuradan oynayalım. Neyse birkaç tane atalım biz. Çoğaltalım bunları. Şu şekilde. Kontrol enter yaptığımız zaman böyle gördüğünüz gibi bayağı büyük oldu bunlar. Şu anda sahnede bir şey yok. %50 ölçekle bakalım. Bayağı büyük. Sahnenin dışına taşıyor. Sahnemiz ne kadar? 800 boyut. Düz. 200 desek. Düz desek şu anda. Buna da 800 diyelim ya da. Yine şeyde 1200 diyelim buna da. Evet, görebiliyoruz. Şimdi birkaç tane atarsak bunun yanına gördüğünüz gibi sembol yaptığımız için istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Yani şöyle gördüğünüz gibi 3 tane top arka arkaya
zıplayacak şekilde yaptık. Hatta farklı animasyon yapabiliriz. Yaptığımız animasyonu sembole dönüştürebiliriz. Bu sembolümüz film klibiyle yapıldı. Grafik yaptığımız zaman aslında grafikte herhangi bir şey yok. Bak mesela şurada şu grafik. Özellikler dediğiniz zaman grafik yapalım. Tamam diyorum. Şimdi bu grafik. Grafik yaptığımız için Ctrl Enter yaptığımız zaman bu herhangi bir şey yok. Hareketlilik yok. Olduğu yerde duruyor. Evet. 3 sembolümüz bu şekilde. Diğer bir sembolümüz de buton sembolü. Şimdi mesela şöyle bir şey yapalım. Kenarlarda oval olsun. Şöyle. Evet. Sağ tıkladım. Sembole dönüştür dedim. Şuradan düğme dedim. Tamam dediğim andan itibaren bakın çift tıkladım üzerine. Burada yukarı, üzeri, aşağı ve vuruş şeklinde seçenekler geliyor. Üzeri dediğimiz şey sağ tıklayıp mesela anahtar kare ekle dersek buradan mesela üzerine geldiğinde ne renk olacak? Tıkladığında ne renk olacak? Pardon. Anahtar kare ekle diyorum. Tıkladığında ne renk olacak? Sonra vuruş üzerine çıktığı zaman ne renk olacak? Buna mesela anahtar kare ekle diyelim. Şunu gri yapıyorum. Ctrl Enter dediğim zaman bakın. Geldiğinde yeşil oldu. Tıkladığım zaman mavi oldu. Çıkarken evet. Şu şekilde butonun ayarlarını yapabiliyoruz. Sonra diyelim ki butonumuz yapıldı. Bu yapılan butonu da kütüphanede bakın buton sembolümüz var. Seçtim. Birden fazla kopyalayabiliriz. Yalnız şöyle bir durum var. İşte kaç tane istiyorsak. Diyelim böyle bir menü yaptık. Bu menüde eğer bir tanesinin içerisine değişiklik yapacaksak, örneğin şunun üzerine yazı koyacağız. Diyelim ki şöyle bir şey yapalım. Yeni katman diyelim. Yazı ekleyelim. BNM diyelim. Ya da buton diyelim. Buton. Gördüğünüz gibi bakın birine buton yazdığım zaman diğerleri de buton olacak şekilde oldu. Böyle bir durumla karşılaşmak istemiyorsak şöyle yapacağız. Bu yazıyı buraya değil, yani hepsinin ayrı bir yazısı olacağı için delete diyelim. Sahnemizde hepsini ayrı yazı kullanacağız. Örneğin ana sayfa. Evet. Zaten üzerine tıkladığınız zaman şuraya yazıyı yazdık diyelim. Ana sayfa. Map. Gibi. Linklerini mesela şuradan bağ bölümüne tıkladığım zaman buraya URL yazacağız. http
/ www.map.gov.tr diye yazdık. Yaptık. Hedefi de farklı bir sayfada açsın. Blank dedik. Buradan aynı HTML dosyalarında olduğu gibi farklı bir dosyada açabiliyoruz. Ctrl Enter dedik. Şimdi bakın şuraya tıkladık. Şöyle gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasını açtı. Ama bunda herhangi bir şey olmadığı için hiçbir icraat yok. Tıkladığım zaman bu şekilde açabiliyor. Evet. Evet, bugünlük anlatacaklarım bu kadar.